Mínimos detalles de esta Husqvarna clase de alta performance. Suspensiones Y-Power de horquilla invertida. Motor de altísima performance de 370 centímetros cúbicos que otorgan 43 caballos de potencia. Frenos de altísimo rendimiento, ABS de doble canal con posibilidad de apagarlos. Posapié para el acompañante desmontable, muy fácil, 2 tornillitos y queda súper deportivo. Cubiertas Metzeler M5 Sportec con indicadores de inclinación. Estos solo fueron 5 detalles de la moto más radical del mercado. Si quieres saber más, déjamelo en los comentarios.